awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ i htaˇ htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ bon naꞈ laˇ ve leh, shiˍ k'ai chehˇ k'ai laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Kanˉ taˍ te ve htaꞈ k'oˆ k'o, 1989 hk'awꞈ htaˇ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi awˬ 35 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ. Leh kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ti hoꞈ hk'awꞈ mawˇ hk'aˆ lo cehˬ tiˉ te chehˇ ve yoˬ. 35 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ awˬ meh awˬ Caˬ vaꞈ meh ve yoˬ. Chehˇ ve kaꞈ hoꞈ hk'awꞈ mawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, 35 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo bon yehˬ nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ te taˍ ve, yaꞈ nyi bon yehˬ nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon gu law gu hehˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ taˍ ve kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ bon uiˍ hkawˇ yaw leh chiˇ mvuh hkawˇ yaw leh tawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a nyi g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon laˬ shaˍ le. Hk'a pehˇ bon piˇ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ suhˍ hpawˇ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ leh awˬ hk'e, cawˬ kaˬ lo hui k'awꞈ mvuh teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te g'a taˍ ve htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve biˇ shiˆ chehˇ ve awˬ bon haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ hk'awꞈ mvuhˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ leh laˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ ta nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi yawˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh daꞈ jaˇ ve bon yehˬ teˇ shiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ nyi loꞈ-e sheˍ htaˇ le, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh miˉ chaꞈ taˍ liꞈ te leh g'a ga laˇ chehˇ ve Saˍ laꞈ Doctor Ebo Choi teˇ ca htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˍ cawˬ yawˇ huiˉ maˬ g'a ga taˇ leh g'a ga te-a ve bon yehˬ teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e hk'awꞈ mvuhˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve bon yehˬ teˇ shiˍ te g'a ve, Saˍ laꞈ Caˬ vaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, k'awꞈ laiˉ pawˆ k'awꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ yehˬ hkuiˉ dawˬ ceh te teh-a laˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh laˬ leh bon ca lawˬ la jaw ve yoˬ. Bon lawˬ ca lawˬ piˇ la ve naˉ le. Hk'e k'o G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon yehˬ teˇ shiˍ g'a peuˬ. Chi ve cawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh te ve law k'o haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, teˇ hpawˇ le le ve nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te taˍ ve bon yehˬ teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ bon yehˬ chi nawˬ laꞈ sheh hk'aw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ taˍ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo. Awˬ lawn G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, a ciˉ lawˬ hkawˉ gaˇ ve, uiˍ jaˇ awˬ tawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ uiˍ shiˍ lawˬ. Hk'e pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ g'a meuˇ paˍ a ciˉ lawˬ hkawˉ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ kuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ ve chaw hkawˇ maˇ lo, maˇ g'a meuˇ kaꞈ awˬ paˍ g'a meuˇ tuˬ dawˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o, awˬ paˍ g'a meuˇ kaꞈ awˬ hkawˇ g'a meuˇ ve hk'e hk'a shuˍ yoˬ. Hk'a shuˍ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te nyi ma taꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e a ciˉ taˍ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ gaˇ ve yoˬ. Lawˬ hkawˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la taˍ ve, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo laˬ taˍ ve, bvuhˬ piˇ paˇ piˇ taˍ ve, awˬ chawˇ awˬ pa, awˬ hoˉ naˬ, saˍ laꞈ saˉ maˉ, teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ tehꞈ, dawˇ yaw ve awˬ hk'aw, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw laꞈ sheh caˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 3 maˬ ka naˉ 16 te leh 23 teˇ geh nyi taˍ sheˍ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ bon yehˬ oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. ก็จริงๆ สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ดีใจมาก ก็วันนี้เราจะถวายอาคารใหม่นะครับ Awˬ lawn k'o, ha lehˬ jaˇ ve oˇ yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ceuˬ cawˬ, oˇ yaꞈ suhˉ G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ chiˇ mvuh ve. ข้าพเจ้า สำหรับข้าพเจ้ามีโอกาสที่ได้เป็นผู้เทศนาในถวายอาคารโบสถ์ในภาคที่ 11 ประมาณ 50 ครั้ง Lehˬ htaiˇ liꞈ hpaˇ teˇ chiˉ awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ suhˉ chi a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ laˬ ve a piˇ ve aˬ laˬ hk'e, 50 hk'oˆ gaˬ ve yoˬ. หมายความว่าคริสตจักรเกาหลีช่วยค่าสร้างโบสถ์ประมาณ 50 กว่าที่แล้ว Bon gaˇ ve k'o, ngaˬ hui Kaoˍliˇ hk'oˆ lo laˬ ve ceuˬ cawˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ te ve aꞈ caˉ daꞈ awˬ hk'aw, oˇ hk'e maˇ gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. โดยเฉพาะเขต 3 ก็เยอะเหมือนกัน Hk'e shehˆ pawˆ lo kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. ทุกครั้งข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าที่นี่นะครับ ที่นี่ สมาชิกที่มาฟังคำเทศนานั้น คริสตจักรห้วยข้องนะครับ สมาชิกคริสตจักรห้วยข้องไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Teˇ kaˬ le le yawˇ k'ai ve yaꞈ nyi hk'e le geh k'o, cuˇ cawˬ yaˇ k'oˆ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ tehꞈ na la ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chi awˬ pawehˇ teˇ hkehˇ ve awˬ hk'aw i ve ceˇ. ส่วนมากอยู่ข้างนอกนะครับ Maˇ awˬ lawn k'o awˬ baˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aw lo hkehˇ cawˬ ceh cawˬ ve. คริสตจักรแม่มูลน้อย คริสตจักรอิมมานูเอล คริสตจักรที่อื่นมานั่งอยู่ที่นี่ Awˬ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ ve cuˇ cawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ cawˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo mui leh awˬ hkawˇ na ve. ตอนที่อาจารย์ช่วยเตรียมเทศนาโดยคำอธิษฐาน ตอนนั้นคิดถึงคริสตจักรห้วยข้อง สมาชิกคริสตจักรห้วยข้อง Saˍ laˇ yawˇ bon lawˬ leh bon maˍ hkawˇ gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ yawˇ dawˇ mawˬ ve cawˬ, awˬ hk'aw lo ceuˬ cawˬ k'o, yawˇ dawˇ mawˬ ve yoˬ. แต่สมาชิกคริสตจักรห้วยข้องเขาก็เตรียมกิจกรรมนี้นะครับ ข้างนอกเขาก็เตรียมอาหาร เตรียมสถานที่ ไม่ค่อยสนใจคำของพระเจ้า Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo cuˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi pawehˇ cawˬ law k'o, awˬ baˬ hk'aw chehˇ leh hkehˇ cawˬ aꞈ shaˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ te ve aꞈ, kanˉ chi htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. คำเทศนาวันนี้นะครับ สำคัญต่อสมาชิกคริสตจักรห้วยข้องและพวกเราเหมือนกัน Awˬ tehˬ awˬ na k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ le le kanˉ tuˬ k'o chi, awˬ hk'aw lo cuˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi gaˬ la teˇ g'aˇ le awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ. ร้องเพลงพิเศษก็สำคัญ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve hkawˇ yehˬ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ kaꞈ, oˇ ve kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve. การแนะนำก็สำคัญ Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shiˍ daꞈ piˇ ve kaꞈ a yiˇ uiˍ ve yoˬ. แต่วันนี้นมัสการนี้นะครับ สำคัญที่สุดคือคำของพระเจ้า นี่เป็นสำคัญมากกว่า Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi bon lawˬ k'oˍ pui k'o, Yeˍsuˆ chi a ve awˬ hk'aw lo chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve ca k'oˆ lo k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ chi aꞈ kehˉ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo, bon yehˬ chi nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, awˬ ha yuˬ leh nawˬ ve bon piˇ bon yehˬ laˇ sheˍ. Mvuhˇ chehˇ suhˍ chehˇ ve chaw k'o, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ nawˬ hpehꞈ piˇ. Awˬ shaˍ nawˬ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ bon yehˬ lo te g'a taˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh lo juˇ k'ai g'a tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, oˉ k'oˍ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon shiˍ, venˇbaˆ hk'aw suh chehˇ htaˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ ve awˬ bon shiˍ leh, teˇ nyi le ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, dawˇ sha g'aw leh ve cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon, yaꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ mawˇ, bon yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve hk'a caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, uiˍ yaˇ iˍ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ bon yehˬ chi nawˬ laꞈ sheh hk'aw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ.